Got. Kok dak tuntah lo nye. Ka pilem, yo? Ka pilem. Iyo. Gini cahayonyo. Suang tu nak. Ha? Suang tu nak. Suang, ado suang tadi. Ado sungainyo. Lah bawek nampak dah. Ha? Lah bawek nampak tu. Kan lah ni tadi nyo. Ah, somak ni. Cak palo awak tu nampak ni. Ha? Palo tu ni. Wah, lomak dek buatnyo. Somak mah. Hah? Eh, padek samak mah, yo. Bawah tu dah. Mano kado lah ni adonyo. Manopo ajo nyo. Taruih! Taruih! Hah? Deh. Mancari ikan, Diak. Atau sarang siko. Weh, baru sarang dia dak? Ayo, lah mati, lah mati nyo. Sarang ikan diak sanak. Kalau lamak, kalau mancari ikan diak ko sanak, sabab sarang ikan diak ko yo. Ah. Iko antah kalau-kalau isi ado nyo. Masalah serak nyo, kan. Tagak sarang ikan diak tu, ah. Oh, situ sungai dah. Naik ke bawah tu, ah. Hah? Naik ke bawah tu, ah. Tak ado dalam sarang tu, Nyek? Ambiak lah. Hah? Ambiak lah. Jarang kau dilokuk-lokuk awak kau nah. Aku nak. Oh. Ambiak dulu. Ambiak lah. Tibek nek dulu sanak. Tak ado taburubu dah, Nyek. Ah, tak ado isi lain. Oh, tu, tu. Oh, nah. Mana? Sorak stek nyek. Empat-empat kondik dah, dak. Efek mancari sanak. Masuak rimbo, kalua rimbo. Anyo lomak ko ajo iko tadi. Ondeh. Badindin salak sanak. Oh, yo badindin. Deko kalau mancari ikan biek mah sanak. Hah? Iyo. Ni ado tayu tu dah, Nyek. Ado tayu situ dah. Hei. Hah? Pet atu, atu. Eh, don tawang tu. Oh, sungai ko, Mak. Siko, siko apo deh, borak. Ah, leteh kunyi sanak ah. Kan penyek. Litak anjiang dek eh. Oh, iya. Ko Aris buka di luatan dia. Mati kawan eh, Aris. Basa-basa seseng. Uish. Lah litaknyo ni. Deko tukang cari yo nak. Cokak, Nyek. Oh, nyalo sampai ka apo, Cek, ah. Mancari kandiak dalam samak, sanak. Ko kawan wak, ah. Bakaja, bakaja taruih, eh. Babi ndak ado nampak apa tu. Masuak. Dapek ke nak? Tu telusuri lu sanak. Sudah heboh anjiang bawah ko. Kok kandiak dapek tu, bah. Tu pecek lu sanak. Oi, raban tadi sanak. Udah. Eh, ndak, ih. Wah, sanak. Woi, anak-anak kandiak, sanak. Sabuah. Hei, hei. Dah, dah. Hei! Hei, hei! Go, go! Hei! Taubek jari masuak samak kalua samak sanak. Banyak, banyak. Banyak, awak. Awak satinggi ko tadi dah. Awak mamanjek, awak dah tadi mah. Gadang, Pak. Gadang mamanjek, awak. Baik dah. Nyambung ko tadi ko. Kadik-kadik sakali apo sobok tu banyak, eh. Lukonyo. Mano, apo luko? Kuduak, eh? Oh, iyo, cokak dia ni. Kancang lah dek kau. Panjang lah loken ati. Ya. Aduh. Ayo, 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 anak asuh. Dulu, Pak. Obet, Pak, eh? Hah? Kita cilik aja, ah. Oh, iya. Ketek tu ni, nak? Baru. Cacing. Ah, sosok je, Nyek. Pian tu kaluanyo dari dakek rumah apo ko? Sungai Kilian.